Zgnieluchy u świerkolowego grofa. Byda sam Terowski rządził coś, co jeszcze usłyszał pieronym dawno tymu od mojej starki Klary, kiej nam bajtlom tak na podzim we zima przy kachloku osprawiali ostomajte bery i bojki od starego Pirbi. Można to znocie, możnoście to widzieli kędzi, możnoście to i przeczytali tam kiejsi, bo ja sam już po raz ortów tej geschichte usłyszał od ostomajtych ludzi. Nie ino starka to osprawiali, ale też i jeden rektor we mojej 17. No i belekaj. A kiejście tak bez suwa już to znali, to już zmiar no toż posłuchajcie to wszystko jeszcze raz. Wiecie, kajsi koleby Tonia, a tak richtig we świerkolu, bo mi tak zawdy go dali na świerklaniec, mieszkał ci srogi grof, taki jak to go dali nasze starki, grofun Roc. Nie bocza tak genau, jak ci go mianowali, jak on się zwał, miał ci też on zumek, srogie planty, konie i taki srogi Kavalierhaus. Ten wywołany w czynszos Kavalierhaus wystawił był Ernst von Ine, tak jakoś kole 3-6 roka uńskiego wieku, dla familii Henkel von Donesmark z kuli przylежitości, co miał się sam do nas przykludzić cesarz Niemiec Wilhelm II. No i ku temu grof ten ci miał wszystko, ale to wszystko cudowni poradzili mieć, co poradzili się lajstąć te grofy i gryfinie. I już czasu, gdy nastąpi grof poszł ci się na szpacer, można nie szpacer, bo rajtował na koniu, co by się tych swoich lakszów nie zmarazić. Łoros sucho, a sam wtośnik festelnie rycy, drzy się obysagi we pokrzywach. Medykuje się tak, że można jakoś gadzina na człowieka fukła, oby hudobnego człowieka napasztła. Porajtował na tym brunoku, na tym brunnym koniu, tamkaj zdało mu się, słyszał telarmo, kuko zaziro da go paternie, a sam kobieta grace zaumuje i wrzescy. Widzisz ty pierońskie, wy zgnieluchy, wy lebry i patentowane luftinspektory. A dyć babo to przesa nie idzie na swoje dziecka tak łoszkliwie farunić, tak fes i po chopsku pierunić. Widział to w to, co by mamulka tak sklinała na swoich obinoj bażni łoszkliwe dziecka. Panoczku, panie grofie, kiej było nie mieli takich najduchów jak ja, też by was pierun na doczkaniu szczelu. A tak naisto o co sam idzie, tak richtig, pyta się ten grof. Te gizdy wioseckie te oszkliwce jeszcze nic w tym swoim życiu nie zrobili. Bali i ćkali, ćkać i jeść same nie chcą, szpluktać się nie chcą, słepać też same nie chcą, nic ino cięgiem we prykolu gniją. Jak ci to jest naisto możebne, rządzi ten grof, co by ci takie srogie pachoły tak postępowali, tak robili na ostuda. A dyć grofie nasz najjaśniejszy, przeca to nie są ludzie ino fest wioseckie, leniec, gliniuchy i śmierci robótki. Baba dała się do beku, polazła za tym grofem, co by im opowiedzieć wszystko, co się jej przydarzyło ze tymi 3 synkoma, który bez sołki czos leń tropi. Ten grof, srogi grof, wszystko szykownie wysłuchał i powiedział i tak. Słuchajcie, no paniczko, od dzisiaj jo się wezna kumie na wyćwika tych twoich łochętori. Korzim przykacka się na mój zomek i tam ci im ekscesyrka na isto srogo ekscesyrka do mój masztalysz. No ale jak miarkujecie, ezi te gnoje poszli tam do tego grofa? Nie, kieby ci tak było, to nie byłoby samocym tela godać. A przeca o tych 100 pieruńskich nierobisiach bez sołkę lata samunos na Śląsku sam tyjsze starki cięgiem rządzili, aż tyś wypokopili sam tyjsze tak opowiarka. Zgnieluchy jak szarońskie lenie od świerkolowego grofa. No i kiedy te gizdy nie przykwanskali się do tego grofa, on posłał tam do nich taki srogi drabiniok nafolowany sianem i przykazał swojemu masztalerzowi, temu stajennemu, na isto genau przywachować, żeby te gizdy przykludzili się do tego ząbku. Nie zetrwało zdziebko czasu, kiedy usłyszy, jak coś ich ślatuje na zim. A to ci razinku tych zgnieluchów ściepowali ze tej fory, ze drabinioka, bo przeca same by, jak to mieli w języku, nie śleźli. No i nie skorzina poczła się wyćwika, żeby chętlich naumieć roboty. Żaden się tam z nimi nie dał rady, bo tak ci ich ściepli, tak też leżeli, nic nie jedli, nie słepali, a grof przykazał, co by im jednakowoż coś ich do jodła tam dawać. Rusy przykłackała się ku nim grobsko kuchario i od proga godo do tych dziurdziochów. Zgnieluchy sakramenckie, a weczkalibyście można jakie jajco? A jakoś ich po 3/4 godziny żyko jeden z nich.
Łobier mi, babo, te jajco ze szkorupiny i wroź mi je do gęby. Takie zgnilstwo to i kucharyi dopoluło. Polazła wartko nazo do kuchyni, zaroski poskargowała się hopom, werbusom, które w tym zumku robili. Poszli i oni kuknąć na tych gnojów, pogawceli się tak jedni godo. Hej, wy tam, wy śmierdzi robótki, chcecie złocioka albo i dwa? My już dzisiaj deczko przydubli. No i starszy ze tych znieluków, bracików, ani ślepiów nie otwarli nogodo. No to wraź mi ten twój złociok do kabzy. I ani się nie dyrgnął. No i tak ci się to bezporadnie kulało. Zgnieluchy dostawali odłocza i było też o szpluchtach obrobić i to jest się wszystkich trzech do kupy. Tego już było wszystkim w tym zumku zatela. Grof poszł po Filip do Gowy i kozoło znojmi we całkim krysie, co by znoć się taki, kiedy by tych zgnieluchów poradził ocucić, co by poradził ich sztreknąć ze tego prykola, no można nie ze prykola, ale ze tej ziemi, ka ich tamte ze tego drabinioka ściepli. Mocka się takich pokazało, ale żaden tak po prawdzie nie poradził tych trzech bracików śmierdzi robótków dźwignąć. A że zwiedził się o tym jeden handlarz, grof snochwiał, co będzie srogo nadgroda, a i że miał ci on betki zawdy wezocy, powiedział też, co tych zgnieluchów ruknie ze tej ziemi. Przykludził się, kuchnął i wartko napocznuł na łopkoło nich stawiać gryfno srogo drewnianą chałupa. Nie zetrwało 2 tygodnie chałupa nad tymi zgniłymi bracikami stoła, tak jakoś ich z rańca ten handlarz ze swoją babą przyszli ku tej chałupie i ten isty napocznuł rządzić. Słuchajcie, no gizdy, grof mi obiecał tela betków, tela złocioków i że to jest 3 razy więcej, niźli mnie przyszła ta chałupa. A ja wszystko zbajsluję, co by te betki erbnąć. Zmiarkowaliście się to? I bez tuż te roski pod pola, ta cołko chałupa, co byście się entli szartrekli i ruszyli te swoje rube, leniwe życie. Jak powiedział, tak zrobił, po pyrsko petrolejem wszystko naokoło, szkiertnął sztrecla, pod polu ta cołko wystawiono chałupa. Wszystkie się gawcyli, wszystkie kibicowali, oby na szpilu ruchu z AKS-em, łoros ten najstarszy ze tych bracików zerułom godo. Ty, Johan, coś ich mi się zdo i że sam coś ich za fest grzeje. Johan na to po jakimś łokamżyku mamro. A jedzie, co tyż to, ciebie się jeszcze godać chce? Cicho, nic nie słychać, te gizy ani nie drgnęli, chałupa zgorała do ementu, do kupy ze tymi zgnieluchoma. No i co dalszy? Ano nic, ten pragliwy, ten hamkrojc nie erbnął od grofa ani złocioka, bo poszł do heresztu skuli tego, co zgorał poruch ludzi. Grof też już nic nie miał do powiedzenia o mamulce, tych 3 łochętoli i w ten czas się napoczniło sprawiać i do dzisiaj osprawiają to fort jednym cięgiem nasze starki i nie poradzą się nadziwać, jak się do takie gizdy mogli sam tutaj u nas na Śląsku uplącnąć. Ojgien z Pnioku.